Indlela yokubuyisela imeko kweqhelekileyo kwabo bangamakhoboka eziyobisi basela umxube wamayeza benyanzeliswa ukuba balandele imithetho yalapha. Xa bezama ukubaleka bayabanjwa babotshwa ngamatyathanga. Nanjengoko abanye beendlongondlongo abo banyamezela kwezi meko bayaphila, nanjengoko beswa kwiindawo ngeendawo beziswa ngabazali abaxakene nabantwana ngenxa yeziyobisi. Kanti right mnata iyabanceda abanye khoza bakwazi uphuma bafike bahlale bangatshayi bayasipeyitwa uthini utya amayeza. After 2 months nda-escape ndabuyela ekhaya. Xa ndifike ekhaya usisi wam aphinde andisapha still kwakulaa ronto kodwa umntu makathathe imvubu bonke bandibetha. Ngaphambi kokuba banyangwe, ugogo usukhanyile unxibelelana nabaphantsi ukufumana indlela yokwenza umsebenzi ngendlela eyiyo. Andibulali bantu, ndiphilisa abantwana bedrugs. Basuswe ngabantwana banamatsheni bagcwele apha ekhapha. Kwayothiwa ndibulala abantu. Abantwana abafakwa amatsheni ngabazali babo. Iingcali zamasiko nesithethe zikholelwa ukuba eli chiza lokunyanga iziyobisi emzimbeni kwabantwana malinikwe ingqwalasela eyodwa. Akwazi urhulumente uyisombulula loo nto leyo. Akanawuthi ngoku hayi siza kubamba indelelo kwa into uba basuke bayobamba umuntu ekwisejari yakhe. Izibhedlele ke azikwazi usebenza ngamanye amaxesha kwaba bantwana ngoba abantwana kukho nemimoya emidaka efuna into yokubana makuthandazwe, efuna into yokuba makusetyenziswe ulwazi lwemveli. Amagosa esebe lezentlalontle kunezempilo ahambele kweli khaya. Nokuba ngaba yi-rehabilitation lendawo sikuyo okanye yindawo nina egcina abantwana, kodwa ke abantwana mawahlukunyezwa. Unogada kweli khaya wanqakulwa wavalelwa ngezityholo zokubetha, kodwa kungoku nje ungaphandle ngebheyili. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.